Frères et sœurs, bonjour. Nous nous retrouvons aujourd'hui pour célébrer, prier et demander l'intercession de Saint Joseph. Nous rappelons que nous sommes au mois de Saint Joseph et que nous sommes à la veille de la fête de Saint Joseph aujourd'hui. Nous prions Saint Joseph de nous venir en aide. Lui, le patriarche, demanda à Saint Joseph de construire notre foi comme une charpente, comme il l'a fait pour notre Seigneur Jésus, son Fils adoptif. Nous demandons à Saint Joseph aussi de nous construire une foi en charpente, bien charpentée, n'est-ce pas, solide à toute épreuve. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Venez, Esprit Saint, venez par le cœur immaculé de Marie, votre épouse bien-aimée. Venez, Esprit Saint, venez par le cœur immaculé de Marie, votre épouse bien-aimée. Venez, Esprit Saint, venez par le cœur immaculé de Marie, votre épouse bien-aimée. Le Seigneur, envoyez votre esprit. Venez, Esprit Saint, pénétrer le cœur de vos fidèles qui soient brûlés au feu de votre amour. Au Seigneur, envoyez votre esprit qui renouvelle la face de la terre. Prions. Ô Dieu qui, par la lumière de l'Esprit Saint, veut instruire les cœurs de vos fidèles. Accordez-nous dans ce même esprit de goûter ce qui est bien et de jouir sans cesse de cette consolation. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Seigneur, ouvrez mes lèvres, ma bouche publiera votre louange. Dieu, venez à mon aide, Seigneur, à notre secours. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Venez, Esprit Saint, en nos cœurs, et envoyez du haut du ciel un rayon de votre lumière. Veni Sancte Spiritus. Venez en nous, Père des pauvres, venez dispensateur des dons, venez lumière de nos cœurs. Veni Sancte Spiritus, consolateur souverain, hôte très doux de nos âmes, adoucissante fraîcheur. Veni Sancte Spiritus, dans le labeur vous êtes le repos, dans la fièvre la fraîcheur, dans les pleurs le réconfort. Veni Sancte Spiritus, ô lumière bienheureuse, venez remplir jusqu'à l'intime le cœur de tous vos fidèles. Veni Sancte Spiritus, sans votre puissance divine, il n'est rien en aucun homme, rien qui ne soit perverti. Veni Sancte Spiritus, lavez ce qui est souillé, baignez ce qui est aride, guérissez ce qui est blessé. Veni Sancte Spiritus. Chassez le diable, chassez le démon, chassez les pensées ténébreuses, chassez la sirène des eaux. Veni Sancte Spiritus. Assouplissez ce qui est raide, réchauffez ce qui est froid, rendez droit ce qui est faussé. Veni Sancte Spiritus. À tous ceux qui ont la foi et qui en vous se confient, donnez vos 7 dons sacrés. Veni Sancte Spiritus. Donnez mérite et vertu, donnez le salut final, donnez la joie éternelle. Veni Sancte Spiritus.
Vierge Mère de Dieu et notre Mère, je me consacre entièrement à votre cœur immaculé, avec tout ce que je suis et tout ce que je possède. Prenez-moi sous votre maternelle protection. Défendez-moi de tout danger, aidez-moi à vaincre les tentations qui poussent vers le mal et à conserver la pureté du corps et de l'âme. Que votre cœur immaculé soit mon refuge et le chemin qui me conduira à Dieu. Accordez-moi la grâce de prier, de me sacrifier par amour pour notre Seigneur Jésus, pour la conversion des pécheurs et en réparation des offenses commises contre votre cœur immaculé. Par votre intermédiaire et en union avec le cœur de votre divin Fils, je veux vivre pour la très sainte Trinité, en qui je crois, j'adore, que j'espère et que j'aime. Amen. Je vous aime, ô mon Dieu, et mon seul désir est de vous aimer jusqu'au dernier soupir de ma vie. Je vous aime, ô Dieu infiniment aimable, et j'aime mieux mourir en vous aimant que de vivre un seul instant sans vous aimer. Je vous aime, ô mon Dieu, et je ne désire le ciel que pour avoir le bonheur de vous aimer parfaitement. Je vous aime, ô mon Dieu, et je n'appréhende l'enfer que parce qu'on n'aura jamais la douce consolation de vous aimer. Ô mon Dieu, si ma langue ne peut dire à tout moment que je vous aime, du moins je veux que mon cœur vous le répète autant de fois que je respire. Ah, faites-moi la grâce de souffrir en vous aimant, de vous aimer en souffrant, et d'expirer un jour en vous aimant, et en sentant que je vous aime, et plus j'approche de ma fin, plus je vous conjure d'accroître mon amour, de le perfectionner. Ainsi soit-il. Amen. Mes lèvres, ouvrez-vous, le monarque des anges vous commande. Il veut que vous annonciez ses divines louanges. Regardez ma faiblesse, ineffable bonté. Hâte-vous de m'aider en cette volonté. La gloire soit à Dieu, au Fils adorable, et à l'Esprit tout saint, également aimable, même gloire qu'il a pour sa divinité. Comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans toute l'éternité, pour les siècles des siècles. Ainsi soit-il. Saint Joseph, avant votre naissance, l'Éternel à son sein en conseil. L'Éternel en son saint conseil vous destinera sans pareil. Par une divine alliance, digne favori de l'amour, naissez pour posséder un jour les caresses les plus sublimes. Venez être père d'un Dieu qui pour effacer tous nos crimes naîtra bientôt en ce bas lieu. Louons cet homme incomparable, ce patriarche entre les saints. L'Éternel bénit ses desseins, comme étant son train redevable. À la gloire des saints, votre gloire est pareille. Vous êtes au grand roi, au sujet de merveilles. Mon Seigneur et mon Dieu, nous supplions votre bonté de nous vouloir aider par les mérites de l'époux de votre mère. Veuillez bien nous accorder, par l'intercession de Saint Joseph,
ce qui ne nous est pas possible d'obtenir par nous-mêmes. Vous qui vivez et régnez avec votre Père et l'Esprit Saint, pour les siècles des siècles, pour l'éternité, ainsi soit-il. Les épousailles de Saint Joseph. Fils de David, votre noblesse ne vous causa point tant d'honneur, comme fait l'extrême bonheur d'un père de la sagesse. Saint époux, votre intégrité, votre innocence a mérité cet avantage de la grâce, d'être tuteur d'un homme Dieu. Le ciel vous a cédé sa place, pour conserver le Fils, la mère en tout lieu. Sur le trouble de Saint Joseph et sa consolation. Vous ignoriez le grand mystère que Dieu cachait aux purs esprits. Votre cœur se trouva surpris, voyant une Vierge mère. Vous saviez sa virginité, vous voyez sa fécondité. Vous craignez bien, mais sans vous plaindre, lorsque l'ange en votre sommeil vous avertit de ne pas craindre, pour la mère d'un fils plus pur que le soleil. Nous vous saluons humblement, insigne, prudent, économe, par qui pour nous un Dieu s'est fait homme, fut conservé fidèlement par vos soins. Dieu vous a fait entrer dans son riche héritage et vous a fait Seigneur de son propre partage. Saint Joseph se trouve à la naissance de notre Seigneur Jésus. Vous vous rendez dans une étable pour y voir l'enfant, fils d'un Dieu, qui veut naître en ce pauvre lieu pour se rendre plus imitable. Auguste lit, trône pompeux, crèche servante au roi des cieux. Saint Joseph, en vous voyant s'embraser, son esprit demeure étonné, son cœur fond d'une douce extase, adorant ce Verbe incarné. Très aimable époux de la Sainte Vierge, protecteur du Verbe éternel, par votre soin si paternel, vous nous avez sauvé la vie, Saint Joseph. Dieu vous a choisi pour père aussi chaste qu'un ange. Votre bouche lui rend un tribut de louange pour l'éternité. Saint Joseph admire le grand mystère de la crèche. Grotte pleine de merveilles, aux nuits plus claires que le jour, temps d'hiver mes étés d'amour, musique de voix sans pareille. Les anges chantent son pouvoir, Joseph a le bonheur de voir les pasteurs dans leur innocence, et les rois avec leurs trésors, qui pour lui rendent obéissance, immolent leur cœur et leur corps. Fidèles témoins des merveilles de la naissance du vrai Dieu, votre cœur dans un pauvre lieu eut des délices sans pareil. Enseignez-nous, aimable Maître, tout ce que nous devons connaître. Saint Joseph fut la persécution d'Hérode. Regardez ma faiblesse, ineffable bonté.
Peu de jours après sa naissance, Hérode, ce roi forcené, craignant que notre nouveau-né ne vint envahir sa puissance, qu'on soit un dessein criminel, autant injuste que cruel. Mais Joseph trompe son envie, quitter ce barbare séjour, et fuyant prolonger la vie du saint enfant, à qui nous a donné le jour, fortuné sauveur de la vie, en la personne du Sauveur, vous conservâtes la faveur qu'un Hérode nous eût ravis. Ô prudent Joseph, très chaste époux, nous vous prions, écoutez-nous. Du retour à Nazareth à la perte du Saint-Enfant Jésus au temple. Mais puisque ce monstre d'envie a senti sa punition et que son obstination a mis des bornes à sa vie, ramenez ce divin flambeau qui mettra bientôt au tombeau l'aurore des ténèbres passées. Je vois déjà l'obscurité dont les ombres sont dissipées, faire place à la vérité, quand ce divin et petit maître à 12 ans s'enfuit de vos yeux, et que la lumière des cieux s'en vint dans le temple paraître. Hélas, que ce triste malheur vous fut d'une extrême douleur. Combien de soupirs et de craintes, jusqu'à ce que sa bonté, se laissant gagner à vos plaintes, vous mena dans le temple où il était resté. Joseph, très charitable Père, vous cherchez Jésus égaré, et vous n'avez point différé de le rendre à sa digne mère. Que dans le séjour des saints anges, on chante vos dignes louanges. Ah, Maranatha. La mort de Saint Joseph. Convertissez nos âmes aux grâces salutaires, éloignez de nous, grand Dieu, votre colère. Regardez ma faiblesse, ô ineffable bonté. Enfin, vous avez la victoire. Ce jour commence vos pleins, vos plaisirs. Tout le ciel est dans les désirs de vous couronner de sa gloire. Jésus est votre passeport. Vous ne sauriez craindre la mort, ni les lois de la pourriture. Votre corps a reçu l'immunité contre le droit de la nature, qu'il aura pour toujours pendant l'éternité. Âme bénite et glorieuse, Jésus est tout votre bonheur, et vous avez fait part de l'honneur qu'il a dans sa cour bienheureuse. Jésus a couronné votre fidélité, Papa Saint Joseph. Vos travaux ont réussi, ont reçu ce qu'ils ont mérité. Protecteur des humains, recevez les prières des pauvres serviteurs de votre intégrité.
protégez-les toujours. Répandez vos lumières sur ceux qui vous aiment, sur ceux que vous aimez, sans l'avoir mérité. Étendez vos bontés aux âmes des fidèles, qui languissent longtemps dans les flammes cruelles. Daignez leur accorder votre compassion. Conduisez nos pas à la vie, où votre bonté nous convie, pour régner avec vous dans la Sainte Sion. Seigneur, ayez pitié de nous, Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous, Jésus-Christ, écoutez-nous, Dieu. Jésus-Christ, exaucez-nous. Père céleste qui êtes Dieu, ayez pitié de nous. Fils rédempteur du monde, ayez pitié de nous. Esprit Saint qui êtes Dieu, ayez pitié de nous. Trinité Sainte qui est un seul Dieu, ayez pitié de nous. Sainte Marie, priez pour nous. Saint Joseph, priez pour nous. Glorieux Fils de David, priez pour nous. Lumière des patriarches, priez pour nous. Époux de la Mère de Dieu, priez pour nous. Chaste gardien de la Sainte Vierge, priez pour nous. Nourricier du Fils de Dieu, priez pour nous. Défenseurs zélés de Jésus-Christ, priez pour nous. Chef de la Sainte Famille, priez pour nous. Joseph très juste, priez pour nous. Joseph très chaste, priez pour nous. Joseph très prudent, priez pour nous. Joseph très puissant, priez pour nous. Joseph très obéissant, priez pour nous. Joseph très fidèle, priez pour nous. Miroir de patience, priez pour nous. Vous qui aimez la pauvreté, priez pour nous. Modèle des ouvriers, priez pour nous. Gloire de la vie domestique, priez pour nous. Gardien des vierges, priez pour nous. Colonne des familles, priez pour nous. Soulagement des malheureux, priez pour nous. Espoir des malades, priez pour nous. Patron des mourants, priez pour nous. Terreur des démons, priez pour nous. Protecteur de la Sainte Église catholique, priez pour nous. Agneau de Dieu, qui effacez les péchés du monde, pardonnez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui effacez les péchés du monde, exaucez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui effacez les péchés du monde, ayez pitié de nous. Le Seigneur a établi Saint Joseph, maître de sa maison, et prince sur tous ses biens. Ô Dieu qui par une providence ineffable avait choisi le bienheureux Joseph comme époux de votre sainte mère, faites que nous méritions d'avoir pour intercesseur dans le ciel celui que nous vénérons comme protecteur sur la terre, vous qui vivez et régnez dans les siècles des siècles, ainsi soit-il. En présence de l'adorable Trinité de Jésus, votre Fils adoptif, de Marie, votre chaste épouse, et notre mère, je vous consacre mon esprit, Saint Joseph, mon cœur, mes pensées, mes sentiments, mes sens, mes actions, tout ce qui est en moi, ma vie entière. Je vous consacre ma famille, mes parents vivants et défunts, mes bienfaiteurs, mes amis, les justes, les pécheurs, les consacrés, ceux qui peinent dans le monde, les pauvres, les affligés, les malades, les agonisants. Je promets fermement, bien-aimé Père Saint Joseph, de ne jamais vous oublier, de vous honorer tous les jours de ma vie et de faire tout ce qui dépendra de moi pour propager votre dévotion. Venez me recevoir au nombre de vos plus dévoués serviteurs,
Assistez-moi tous les jours de ma vie, surtout à l'heure de ma mort, ainsi soit-il. Saint Joseph est patron des époux. Vous qui portez le beau lys de la pureté, laissez les époux cueillir une petite fleur qui leur apprenne à aimer Dieu et à aimer la pureté. Jésus vous choisit pour être le distributeur de ses grâces. Vos mains sont pleines de couronnes pour ceux qui aiment votre fils et sa mère. Au grand Saint Joseph, venez nous consoler, nous protéger, cachez-nous sous votre grand manteau. Au grand Saint Joseph, protégez le Saint-Père et la France, venez nous consoler. Apportez la paix et la douceur dans les familles. Prenez nos peines, bénissez-nous. Aidez-nous à supporter les calomnies, accepter les croix quotidiennes. Saint cœur uni de Jésus, Marie, Joseph. Répandez le feu de votre amour dans tous les cœurs et sur le monde entier. Convertissez nos ennemis. Amen. Glorieux Saint Joseph, modèle de tous ceux qui sont voués au travail, obtenez-moi la grâce de travailler en esprit de pénitence pour l'expiation de mes nombreux péchés, de travailler en conscience, mettant le culte du travail au-dessus de mes inclinations, de travailler avec reconnaissance et joie, regardant comme un honneur d'employer et de développer par le travail les dons reçus de Dieu, avec ordre, paix, modération et patience, sans jamais reculer devant la lassitude et les difficultés de travailler, surtout avec pureté d'intention et avec détachement de nous-mêmes, ayant sans cesse devant les yeux la mort et le compte que je devrais rendre du temps perdu, des talents inutilisés du bien omis, et des vaines complaisances dont le succès si funeste à l'œuvre de Dieu. Tout pour Jésus, tout pour Marie, tout à votre imitation, patriarche Joseph, telle est ma devise à la vie et à la mort, ainsi soit-il. Nous faisons notre prière de Saint François d'Assise, notre patron de cette année, avec Sainte Claire d'Assise. Seigneur, faites de moi un instrument de votre paix. Là où est la haine, que je mette l'amour. Là où est l'offense, que je mette le pardon. Là où est la discorde, que je mette l'union. Là où est l'erreur, que je mette la vérité. Là où est le doute, que je mette la foi. Là où est le désespoir, que je mette l'espérance. Là où sont les ténèbres, que je mette la lumière. Là où est la tristesse, que je mette la joie. Au Seigneur, que je ne cherche pas tant à être consolé qu'à consoler, à être compris qu'à comprendre, à être aimé qu'à aimer. Car c'est en se donnant qu'on reçoit, c'est en s'oubliant qu'on se retrouve, c'est en pardonnant qu'on est pardonné, c'est en mourant qu'on ressuscite à l'éternelle vie. Septième jour de notre neuvième. Saint Joseph, patron des familles. Heureux qui craint le Seigneur et marche selon ses voies. Tu te nourriras du travail de tes mains. Heureux es-tu, à toi le bonheur. Ta femme sera dans ta maison comme une vigne généreuse, et tes fils autour de la table comme les plants d'olivier. Voilà comme sera béni l'homme qui craint le Seigneur. De Sion, que le Seigneur te bénisse. Tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie, et tu verras les fils de tes fils. Paix sur Israël. L'avenir de l'humanité passe par la famille, disait le pape Jean-Paul II. Pape Benoît XVI disait, l'exemple de Saint Joseph est pour nous tous une puissante invitation à accomplir avec fidélité, simplicité, modestie
le rôle que la Providence nous a confié. Je pense avant tout aux pères et mères de famille et je prie afin qu'ils sachent toujours apprécier la beauté d'une vie simple de travail, en cultivant avec tendresse la relation conjugale et en accomplissant avec enthousiasme la grande et difficile mission éducative. Saint Joseph, vous qui avez veillé avec tant de solitude et de délicatesse sur la Sainte Famille, je vous consacre aujourd'hui ma famille. Vous avez vécu pleinement à Nazareth. Votre vocation d'époux fidèle et de père attentif, protégez ma famille, afin qu'elle devienne toujours plus une église domestique, berceau de l'amour, sanctuaire de la vie. Gardez-la dans l'unité par le lien de la paix. Apprenez-nous à nous aimer les uns les autres et à nous pardonner autant de fois qu'il sera nécessaire. Renouvelez les époux dans leur amour conjugal. Je vous confie toutes les familles de la terre, spécialement celles qui vivent le drame de la séparation et les enfants orphelins de parents vivants. Saint Joseph, soutenez l'Église catholique dans l'annonce de l'évangile de la famille, fondée sur le mariage indissoluble d'un homme et d'une femme, ouvert à la vie et à l'accueil des enfants. Amen. Pater noster, qui es cieli, sanctificetur nomen tuum, advenia regnum tuum, fiat voluntas tua sicut cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, indimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos induca in tentationem, sed libera nos a malo. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort, ainsi soit-il. Je vous salue Joseph, vous que la grâce divine a comblé. Le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour Père au Fils de Dieu, priez pour nous dans nos soucis de famille, de santé, de travail et d'église, jusqu'à nos derniers jours, et daignez nous secourir à l'heure de notre mort, ainsi soit-il. La vie de tout être humain est entre vos mains, Seigneur. Jésus vous avait dit, celui qui accueillera un enfant comme celui-ci en mon nom, c'est moi qui l'accueillera. J'accepte maintenant les enfants que vous m'avez donnés. Je les accueille dans votre amour et je déclare que je les aime comme vous les aimez. Je les reçois de vous comme un grand cadeau dans mon sein pour qu'ils grandissent mois après mois jusqu'à leur naissance. Je désire leur donner la vie pour qu'ils soient heureux. Ces enfants bien-aimés, je vous les redonne de tout mon cœur. Je les remets à votre mère, à ma mère, à sa mère, la Vierge Marie, debout au pied de la croix, pour qu'elle les mette dans votre côté ouvert, dans votre cœur transpercé, ô Jésus. Seigneur miséricordieux, guérissez-moi et libérez-moi totalement mon esprit de tout souvenir pénible et de tout traumatisme. Délivrez mes enfants et moi-même de tout mon emprise de l'esprit de mort et guérissez mes enfants de toutes ces blessures, de rejet, de manque d'amour. Comblez-les de votre paix, de votre joie, afin qu'ils jubilent en vous éternellement. Notre-Dame de Guadalupe est patronne des enfants à naître. Je vous supplie de bénir la future maman inconnue pour moi, mais que vous me confiez et que je prends en charge spirituellement pour épargner la vie de ses enfants, de son enfant, afin qu'elle l'accueille dans la joie et trouve la paix dans son cœur. Donnez-lui, ô ma mère, le même amour que celui que vous aviez lorsque vous portiez Jésus dans votre sein. Notre Père qui es aux cieux, que votre nom soit sanctifié, que votre règne vienne, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de chaque jour. Pardonnez-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laissez pas entrer en tentation, mais délivrez-nous du mal, ainsi soit-il. Je vous salue Joseph, vous que la grâce divine a comblé. Le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes béni entre tous les hommes et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour Père au Fils de Dieu, priez pour nous dans nos soucis de famille, de santé, de travail et d'église, jusqu'à nos derniers jours, et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Amen.
Quelle est celle-ci qui s'avance comme l'aurore, belle comme la lune, éclatante comme le soleil, terrible comme une armée rangée en bataille? Mon âme exalte le Seigneur, exulte mon esprit en Dieu mon Sauveur. Il s'est penché sur son humble servante. Désormais, tous les âges me diront bienheureuse. Le puissant fit pour moi de merveilles, saint est son nom. Son amour s'étend d'âge en âge sur ceux qui le craignent. Déployant la force de son bras, il disperse les superbes, il renverse les puissants de leur trône, il élève les humbles, il comble de bien les affamés, renvoie les riches de mains vides, il relève Israël son serviteur, il se souvient de son amour, de la promesse faite à nos pères, en faveur d'Abraham et de sa race à jamais. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme était au commencement, maintenant et toujours et dans tous les siècles des siècles, ainsi soit-il. Quelle est celle-ci qui s'avance comme l'aurore, belle comme la lune, éclatante comme le soleil, terrible comme une armée rangée en bataille? Ô Marie conçue sans péché, priez pour nous qui avons recours à vous et pour ceux qui n'ont pas recours à vous. Ô Marie conçue sans péché, priez pour nous qui avons recours à vous et pour ceux qui n'ont pas recours à vous. Prions. Seigneur Jésus-Christ, votre médiateur auprès du Père, vous avez voulu que la Vierge bienheureuse, votre mère et notre mère, soit notre médiatrice auprès de vous. Accordez à ceux qui implorent vos faveurs la joie de les recevoir toutes par elle. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nous avons recours à votre protection, Sainte Mère de Dieu. Ne rejetez pas les prières que nous vous adressons dans tous nos besoins, mais délivrez-nous des dangers auxquels nous sommes exposés, ô Vierge comblée de gloire et de bénédiction. Vierge Immaculée, médiatrice de toute grâce. Notre-Dame du bon conseil, priez pour nous. Priez pour nous, Saint Michel et Saint Gabriel. Notre-Dame de la clarté, priez pour nous. Notre-Dame du bon conseil, priez pour nous. Notre-Dame de la clarté, priez pour nous. Saint Michel et Saint Gabriel, priez pour nous. Puissant céleste légion d'anges de Marie, priez pour nous. Saint Jean-Baptiste, priez pour nous. Saint Pierre et Saint Paul, priez pour nous. Accordez-nous, Seigneur, à nous qui servons sous l'étendard de Marie, cette plénitude de foi en vous, de confiance en elle, qui sont assurés de vaincre le monde. Donnez-nous une foi vive et animée par la charité qui nous rende capables d'accomplir toutes nos actions, par un motif de pur amour pour vous et de toujours vous voir et vous servir dans notre prochain. Une foi ferme, inébranlable comme un rocher, par laquelle nous demeurerons calmes et constants, au milieu des croix de labeur et des déceptions de la vie. Une foi courageuse qui nous inspire d'entreprendre et d'accomplir sans hésitation de grandes choses pour Dieu, pour le salut des âmes. Une foi qui soit la colonne de feu de notre légion pour nous conduire unis dans notre marche en avant, pour allumer partout les feux de l'amour divin, pour éclairer ceux qui sont assis dans les ténèbres et l'ombre de la mort, pour enflammer les tièdes, pour rappeler à la vie ceux qui sont ensevelis dans la mort du péché. Une foi qui guide nos pas dans le chemin de la paix, afin qu'après les luttes de cette vie, et sans déplorer la perte d'un seul membre, notre légion se rassemble dans le royaume de votre amour et de votre gloire. Amen. Que les âmes de nos légionnaires décédés et les âmes de tous les fidèles trépassés reposent en paix par la miséricorde de Dieu. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nous allons maintenant lire la méditation du carême, mardi du 18 mars. Un prêtre aveugle. Né à Troyes le 30 juin 1900, Saint Joseph-Marie Perrin perd la vue à 11 ans. Sa maman lui fait apprendre le braille pour qu'il continue ses études. Déjà, Joseph-Marie désire être prêtre, mais il existe une interdiction canonique pour un aveugle d'être ordonné prêtre. Joseph-Marie entre chez les novices dominicains de Saint-Maximin à 17 ans. Il fait sa profession solennelle, puis il obtient une dispense du pape. Il est ordonné en 1929. Le père Perrin est assigné au couvent de Marseille, dont il deviendra le supérieur. Convaincu du rôle de laïc dans l'Église, il fonde avec une laïque Juliette Moyard, Caritas Christi, un institut séculier
qui regroupe plus d'un millier de laïcs dans le monde. Malgré sa cécité, le père voyage beaucoup. Dès l'armistice de 1940, il aide les Juifs traqués et pourchassés. Il est emprisonné puis relâché. Le 2 août 1990, le comité Yad Vashem lui décernera le titre de Juste parmi les nations. En 1941, il rencontre la philosophe Simone Veil, dont la famille juive est réfugiée à Marseille. Naît alors une grande amitié entre eux. Le père Perrin la guide spirituellement. La cécité était pour le père Joseph-Marie Perrin une grande grâce. Elle lui permettait une écoute profonde des personnes. Joseph-Marie était gratifié. De nombreux dons, joie, douceur, égalité d'humeur, sens de l'amitié, patience, esprit d'enfance, humour, il plaça l'amour au-dessus de tout. Le père Joseph-Marie Perrin meurt en 2002. Les dominicains de Toulouse ont entamé une réflexion sur sa sainteté. Elle aboutira peut-être à un procès de béatification. Le père Joseph-Marie Perrin disait « Ce qui compte dans une infirmité et ses diverses implications, c'est l'usage qu'on en fait. » Le Seigneur aime les donneurs joyeux. Que je sache faire fructifier mes faiblesses, Seigneur. Que par la puissance de l'Esprit Saint, par l'intercession de Papa Saint Joseph, uni à la Sainte Vierge Marie et à tous les saints, à Saint Michel Archange et à tous les anges, que l'Esprit Saint fasse couler sur nous le sang précieux de notre Seigneur Jésus, de sorte que toute flèche, tout attentat, tout plante démoniaque soit réduit à l'impuissance. Que toutes les œuvres des ténèbres devant nous soient dévoilées. Que tous les pièges des fils des ténèbres soient dévoilés devant nous. Que le Seigneur nous barricade, qu'il nous ouvre les yeux, afin que nous ne dormions pas dans l'aveuglement, mais que tout soit clair pour nous. Que Notre-Dame de la clarté nous éclaire, qu'elle passe devant nous. Que Saint Joseph passe devant nous, qui nous enveloppe dans son manteau virginal. Que Saint Michel Archange nous défende de son épée. Que Saint Michel Archange nous éclaire de sa lumière. Que Saint Michel Archange nous protège de ses ailes. Seigneur, protégez-nous dans tous les lieux où nous irons, dans tous les véhicules où nous monterons. Que tout esprit d'accident soit réduit à l'impuissance, que tout empoisonnement soit sans effet. Qu'aucune flèche de l'ennemi ne puisse nous localiser. Qu'aucun fusil nocturne ne puisse nous localiser, nous, les membres de nos foyers, de nos familles. Seigneur, par l'intercession de Papa Saint Joseph, de Maman Marie, nous vous en supplions. Faites que nous soyons illocalisables. Que le Seigneur nous remplisse de son Esprit Saint. Que l'Esprit Saint nous remplisse de vigueur. Qu'il nous donne le don du discernement. Qu'il nous donne ces 7 dons, afin qu'aucun piège ne puisse l'emporter sur nos décisions. Que tout soit éclairé par la puissance de l'Esprit Saint, de sorte que nous prenions les bonnes décisions pour poser les actes à l'image de notre Seigneur. Amen. Jésus-Christ, le Verbe incarné, le Fils de l'Immaculée Conception, Fils adoptif de Saint Joseph, deuxième personne de la Sainte Trinité. Joseph très juste, priez pour nous. Joseph très puissant, priez pour nous. Joseph très chaste, priez pour nous.